Ne i 1995 kum ge Haflong ge i bam kelo ge, Synod gu North East Youth Conference ze Synod gu Presbyteryme Youth Conference bambe ge, i pia hangge pat dege, chipau ting â anui Zeme ramme ze Presbyteryme lei heleutewbe ze mâ gum du tewchu ma rei lei. Hebi ge, Kubing rampeu i pe zi singbe chi ta da. Azangpeu ne, i pat pi ge nang heleutew lau ze chu rang ai lei, Zeme ziegene nang tew lau ze, rang ai bi ge i tewchi mak lei nzu, heuze kelo ge, Koneipeu ne Chandra ne ngua lu tew tew bi ge, i heleu kat tew ai de lei. The longer I serve him, the sweeter he grows, hebe leu ze. I tew de lei, i pe guâ ze tewtie bi a hangge i bi bi lei chu, hebe leu ze, a hangge i chu lei, hebe leu ze. I tew lei, chu ze Zeme zime, Zeme Presbytery Youthme ziegene, guitar pau lu ze, heu ze tew ai de lei. Tew ai bi ge, Zeme Presbyteryme leaderme leine, ngkeune ze anui pau, Haitopeu ngkui ngambe, pe sui sang ze, nang ne Zeme leine zi hemai nang tew de lei ze, pe sui sang ze chu zang to sang ai lei. Pau kum ge. Mi sui sang da, a gumme. Ane, anui Zeme gu representative tew e, North East India pela lei ngu da, chi Synod, chize, function program di laube ge gum ze tew ai da, gu experience kibe pe dage, lu lube lamui da, 1995 ge. 95. Chize peting aize nak ta. Herakiangna mâ mâ ga makchaine dai dai ge music class gumme, miram zu ketei makbe nang ketei aibe bam mei, miramme tai gene, chime. Kelo ge, bamme ting ge anui sitewbe, Haideu, neka Kuraipeu, Haideu pa song leader da, pa ne, pe gu training, pa ne anui zu peibe, hapta kat gu training gumme ge bam mai, zai, Tamenglong ge bam kelo ge World Vision gu music camp, tege hapta kat Amos ne kethei ze ngua bam mai, chipau changge, ze mâ keda dabe lei ze Nakialangnan gu music camp ram lei bam mai lei. Zu i ne, tew ntelangbe za RNBA, Rongmei Naga Baptist Association gu music camp, July 1 to 31 changbe. Chize i, 2009 kum ge i bam mai lei, chigene mâ pela leine, ngkeune ze anui gu Doctor Lungpak, makai, music director Lungniang, penui ne, heleu lam ge makai, heleu gu, heleu tew a bethak, mi ka pat ka bethak, zai guitar lei zeu, keyboard lei zeu, pela ne kethei da, leu lei e, anui a, keyboard ga da, mi gu guitar ga da, hebi ge chipau ram mâ practical ze mâ gum zu tew mak lei, nzu neka, staff notation nai tonic solfa ze, heu ze, practice tew da makai, mi ka heleu tewpat gap chaine, haimena hangge, heu ze ning bam mak leu lei mi ka tewpat gap chai haimena hangge, nrang bi leu lei nrang zu mak, nim bi leu lei nim ze tewdau lak makbe, chigum gu mi ka pat kabe gu, practice ze, chipau ze tew aibe ze, chipau RNBA gu training keu kat tew wangbe gene a hangge kantuabe makai, chipau gene i tew ntelangbe ai lei, ne ITS Theological, Emmanuel Theological ge tingkum kat bam mai kelo lei chige lei ze music gu, class ge lei ze heu ze chi lei bam ba bam mai lei. I ne tew ntelangbe za, heu ze, Rongmei Baptist Association gu music camp gene i a hangge lutau kangkiebe lutau lei. I sang da, tonic solfa makchai staff notation gu idea wangbe makchai heleu gu formally makchai ne theoretical knowledge ze kesa, lutaube ze a gumme class ta kaibe ne ngau leibe, rang ai da.